Dia nih beras kayaknya asik asok deh. Ya đúng rồi. Chắc phải đi. Nó nặng ya, hay nó chắc phải. Nanya beras ok nanya. Chắc đi cho tao bay là nó nặng này. Khai đi. Tini ke te kaisa jaga katalo sokpai jau kha tam singamung amon bomong Ambassa Johor Nagar katal jaga wasipon sokpai kho tinin sokpai drop ke kisa sari kha jeng khaimani ke phat manei rok ready khaimani pore o kisa fresh jeng kha abon pore tabo yang sakao kisa phaimani kisa nobar nangana hane aske tungkhlamani mar ta sari pa haipano jaga naithuko belai kheno yango mane gana wo buphang rok aram nangai tongo ta yang pura harung jak naithok mani jaga angkha naithok jakha belai kheno ke salbo kisa thangjak bulabon bagi nobar phaimani bagi aram nang tokhata tini oro ke khana oro boro asake jaga katal nuksuka angkha jaga katal nungman bagi belai khena aram bunang jago top tong thogo haipano belai le kisa leb go yang jarni ma khaiman bagai belai khe yang oma pura harung bolong hokjak siang o musa sugrok se nogrok se tangna naikhwana omo tamo wakre buphangdang kha nate kaisa wakre no kosol abu dang khang saimalia ke sabo Johor Nagar ma phaikia please comment khai sadi ke bo Johor Nagar ni tong hangka bo sadi comment khaiei tamakhe sing oje jaga phaimani o jaga gana gini asek dugan rok kerei abon bagi kisa kostota gana gini dugan rok tong hangke to chakamu haipano dugan rok kerei ni bagi kisa problem ngota chana ni ningna ni rok mai chana to as problem ya but kisa misa to tam sana ni amo dugan tongkha chawta gana rogo tongkha chamani ta kam khainai screen ke ba adjust ma khainai ai yang kisa berene grena pa yang step shari dubu marbula sa oh yang om phunti ta sakno huya do yang nai shari dubu nai thuk to khapa yang shari dubu phuno ta sak kaham kanuk jai haipano ani mokol bai hengke ekdom khakam sejeng dokhan nok khatang reng dokhata asake dubu shari phaija khaiseng tongsu pura kasangma somai haiseng tongsu yang ke sal thangjak bo nokharok sak suru ngane mar khe naithok dokhata sesema dahan tamjan pungui tong khayang thepung monan bagai dati thepung monan bagai dahan bai gong ana phaidi ma sang bai bangsa phaidi ma sa phayang saijong haino berai dong yango teta khane ba nobar sip aro nangi tong ka ba saijong berai dong ta tis phayang ka phaidi ni sama sa bai gong ana phaidi sama sa tis phayang ka ba mo saijong berai dong hate priti ta thangka bo ayang bo sogiga I think bo onukuti aba khe notong khanam confuse haipano bono phun khaima sungnai ta kaham ka kakbai khata ekloge phaimani jotono kakbai kha priti no sungmani ang confuse sungka bo onukuti dang khamung na not dang khamung pogoi thangka aboni bagai priti bo kari kha bai gonga bo thui to hangka bang saijong khata naithugo yang ni view belai khe naithugo mar khena tabo khungke sung jaga katalo sokpaima bai kisa gana gini naina mano bahai rok nene kisa nongkholaimani sari go be berai te hinene sung nongkholaimani
yang tangai nai mani dugan kaisale nuka haipano ajagawo asuk manai rok kerita ajagawo keseng phai bika phirokbai chini samung rok pai mani ulo jeng kaisa restaurant no hablaiga tangai hingke wasapana Ambassa rogo restaurant rogo habinaya phongkaba sabinaya ni tini bahai rok no hunai nai mani o jagani momo asuk ke thogo tam sanani norong haikangke please try khaina di Ambassa o